Muga illid daamid, head prisked peremehed! Antud teose kontekstis passib kindlasti ette hoiatada, et suitsetamine kipub räigelt pärssima teie tervislikku seisundit. Kus suitsu seal tuld, kus suitsu seal tuld? Rääkimine hõbe, vaikimine kuld, aga where is the fuck is my suitsu pakk? Kui ma seda ei leia, siis tõuseb latva saab. No nii! Aga päe kui ruum selle vastu võiks aidata mõni lõdve püksikum. Aga suitsuta suunurgas puudub seksapiir. No kinni saab alati, no võt selline on deal. Kuule sõber, kas ma mitte külas sulle ei käinud? Ega sa ei ole minu suitsupaki näinud? Sinine Chesterfield, 7 tükis sees. Keegi pani selle piistu, kes oli see mees? Just nüüd! Just praegu! Ja just siis, kui mul on vaja, olen otsinud läbi kogu selle neetud maja. Kõik sada saatli, kõik 10 kapi. Igasugus soodi leidsin, aga mitte suitsupaki. Where is the fuck is my suitsupak? Where is the fuck is my suitsupak? Where is the fuck is my suitsupak? Is my suitsupak? Is my jai. Pidin juba ammu maha jätma selle pahe. Lubasin kõigile, see oli vaba tahe. Pidasin vastu, 7 päeva oli vahe. Kuni avastasin suitsuta, ei näe ma välja lahe. Ui pee! Peegist vaatas vastu mingi tross. Ära vajunud näoga kasutatud kantos. Piglos! Aga kuhu kadus võimas koloss? Shik mees, marps kees, oli vatu Hugo Boss. Where is the fuck is my suitsupak? Where is the fuck is my suitsupak? Where is the fuck is my suitsupak? Is my suitsupak? Is my Where is the fuck is my suitsupak? Where is the fuck is my suitsupak? Kui joodikule hakku kurk, seitse lõmmis sigareti, üks aiha mul läks. Sobran ringi mööda taskuid, kuhu kadus fucking jacks.